Dipasupasu Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot, tolap ni on ro di saleleng ni lelengna. Amin. Ditutup ma batang, marende hita. Marende hita 195. Holong do roha ni Debatangku, holong rohana tongtong di ahu. Ai dipatupa do haluaonku marhite Jesus Anakna i. Tarihot ahu dibaen dosa na so tarbaen malua ahu. Dibahen i hudok, holong do roha ni Debatangku tongtong di ahu. Hamatean dibaen sibolis. Ulur. Pakon nyon, nyo, pak non. Oh. Na martua i na maradian sian ulaon i. Songon ma holong, ho na martua i, na maradian sian ulaon i. Na niulamu di hajolmaon jala na mangihut ho tu surgo. Na niulamu di hajolmaon jala na mangihut ho tu surgo. Ale Sabam Lumban Toruan, sian tano do parmulaan ni dagingmu, mulak ma i gabe tano. Ale Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa, dohot Tondi Parbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda, i ma mangaramoti orbuk ni bangkem, i ma ro ari parpudi. Amen. Martua do angka na mate marhitehite Tuhan i, olat ni on olo ninna Tondi i, asa maradian nasida sian angka ulaonna. Ai na mangihut tu nasida do angka na niula nasida. Amin. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do Debata na nampuna hami ro di sude ngolunami. Sai lehon ma hiras ni roha di hami, asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sahat tu tanganmu ma tondinami dohot dagingnami, asa unang lilu hami di ujung ni ajalnami. Sai lehon Tondimi manogunogu hami, asa diramoti hami molo hubolus hami rura ni linggoman ni hamatean i. Asi ma roham, sai pamasuk ma hami sogot tu hasonangan na sung denggan i. Amin. Na patupahon acara demi acara, di na dihilingkuran ni natuatuanami di basa tingki on, di na sahat tu paradianan parsaksian on. Alani i amang, tarbalas hami pambahenanmuna. Marhite i gabe sasa ma di hamu na hupaso, dohot gabe ni parsaksian on ro. Singkop hita nang rajanami. Baik angka angginami, boru, aleale, nang sipalali ma pangula di hurianami. Ala patupaonta dope, i ma di na pasahathon tami-tami ni natuatua on parsaurmatuaonna. Marhite i, rap udur ma hita tu tonga ni alamannami. Asa hupasahat hami jambar na hombar tu hita saluhutna angka na marhahamaranggi, baik na marhahamaranggi roha, lalu bodi ma pangula di hurianami. Sidok boti ma hami, rajanami, saluhutna tu hita. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Ngapas nini. Anan.